Pab no tuaj nyob teb, pab no tuav ncuav noj. Tuaj nyob teb tsis paub es tsis muaj dab tuav ncuav ces tuav li no noj. Twb muaj muaj. Ncuav twb tawg, twb ploj twb tag. Cas tsis nplaum lub kub mas. Pab no mas ua cug dag. Nplej ho quav los me tas. Ua yog zoo tiag lawm. Ua tus xuj no thiaj tau noj. Tuaj nyob teb nqhis ncuav ces ua tus xuj no. Los nej cov tuav tuav koj yog dab tsi? Tsis yog, nej cov nej muab tuav cov ncuav koj. Cas tog pem loj tog ntsav me. Lawv ib leeg ib tug taum, pab no tsis yog taum tag kev, pab no khwv tag kev os. Tuav tau mos mos, lawv xuas cov no tuav, cov no tuav mos npaum no. Lawv peb leeg peb tug li. Mos mos. Lawv xuas cov no tuav. Xuas tus no tuav. Lawv xuas cov no tuav. Yog dab ncu loj loj es txog plaub lus tib leeg lij mas haj yam mos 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 saib os. Mos npaum no. No ces lawv yuav muab puab lawm cov nplooj no. Pos txaus qhwv na cov nplooj ko txaus. No ces lawv npaj qhwv ntag os. Ua no haj cav mos kawg yom, lwm zaus peb ua tus xuj no. Thiaj tsis ua neeg hnov yom, txiv hais thiaj tsis ua neeg khiav tuaj. Kuv thiaj thaij na. Kuv thiaj thaij tas mas. Kuv tseem thaij wb puab ne. Yog tsa tsau ntau lawm. No nej muaj kib los nej ci na? Ub, xuas tsoj ua ntshe tsis xej. Yog mas ib chim koj ci mas cav txhij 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 mas koj cav. Ub, cov nplooj no muab xwb kuab los so. Cov niag no muag mos zoo tiag. Ntawm koj xub ntiag daim me tsov wb twb nqa ib lub niag tuaj tab sis cas tsis pom nkawd muab ua cas tas lawm ob niag ntawd na.